Háñti moulovi sábottún modern education kessú knowledge nái, mastor sábottún kessú Islamic knowledge nái, etolla divide ói giyé. Islam to unite, and unite is gain. And we divide, we fail. We united, we win. We must win. We deserve with the freedom. Hono history mazé en nái de ekkán Rohingyar word nái. Yani, there is no term used by Rohingya term, Rohingya word. Itar zoban nosto óile, itar zoban duwa óiye. Listening, speaking, reading and writing. Ehón it's time to develop how to read and write. Onora ekkán kúci gorí dóna hoddé, ammá next 2026-2027 academic year or mazé añárar somajot fottek ek madrasat ar fottek ek school or mazé Rohingya language táibo, inshallah. Beggúne alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja onora dekí beci kúci lager. Onora hás gorí añárar somajor language ore develop goríbolla sódde, hás gorí añárar kolo sábe beci mehénnot gorer, Allah kobul gorouk, Allah íbar hoite lamba gorí douk. Ar onora juwan ókkol ore beci kúci lager, hás gorí onorar school or mazé, onora nize mazé school kúli, onorar school or mazé abar onorar language foradde, yián óilde the greatest achievement in our community. Because language preserve the nationality and the culture. And it's also preserves and social status. So, etolla óile ar ki language beci dorkar. Language sára óile hono kessú no óibo, nothing. Etolla language or mazé ende ei greater English or mazé asé, four skill develop gora, yián óile language forar moksod. LSRW hoi, añára bette modot gorí. Listening, speaking, reading and writing. As a Rohingya hísabe, añára uggwá ethnic group hísabe, añára te how to speak añára zani, how to listen añára bála buzí. Ehón it's time to develop how to read and write. What we deprived. Ziín añáttu baki táki giyé goi, keéngorí fore de, ar keéngorí leké de. Easily añára ekta time mazé cómoi dile ói zagói de kócic, añára beggún cíki loi. Toi onora ekkán kúci gorí dóna hoddé, ammá next 2026-2027 academic year or mazé añárar somajot fottek ek madrasat ar fottek ek school or mazé Rohingya language táibo, inshallah. Beggúne alhamdulillah. No tái no faribo, táibo faribo. Islamic language táibo faribo. Ehón añárar school or lack of Islamic knowledge. Honikka onora fusár goille, hítar baf mori goi, hítar ustad mori goi. Hítar zoban nosto óile, hítar zoban duwa óiye. Edún duk gorí bafe foraiyé, bafe edún duk gorí mastor óiye, ítare adá cílin di suk fulaiyé, kintu hé mastor morile edún zoban duwa gorí félaiye mok no. Baf morile, bafe zoban morile, ende fírai táke de. 90% student dila. Etolla ehón añárar school or mazé, inshallah, Islamic táibo, añárar school or mazé Rohingya language táibo. Añára to ehón, according to my observation, UCR Education Department or, tará to 165, 165 school asé añárar campus. Aró asé, kessú recognize gora no zane. Ziín sóiyi school asé, properly education provide gore, quality education provide gore, hítara register gora giyé de. Hín beggún mazé hín táibo, inshallah. Hé babottún ar Rohingya language bade Rohingyar history. Añára zedún history ókkol fori, ei 9 or mazé, 9 or mazé dibo, grade 5 to 9 or mazé, almost fottek yani class or mazé history asé. Hono history mazé en nái de ekkán Rohingyar word nái. Yani, there is no term used by Rohingya term, Rohingya word. Hono Rohingyar history kessú nái. Age kessú Rohingyar mujahid, héngori word banaisé, hé word ehón pura copy gorí félaiye. Te ehón zar history tákte fara foribo. Ehón yar age history, Rohingyar history maincé lekíl, ehón zar language te fore, zar history te lekí. Ita to faribo na, ita faribo na, oro lekí ore to. Alhamdulillah, ehón it's time to write our own history by our people. Try to make, try to be history maker. Alhamdulillah, añára history añára lekíyum, añára honna añára hoiyum. Buzíla faribo ze? To añára foicá dóri fiyum. Ar Islamic zin institution asé, hás gorí madrasa, zin hefzohana asé, inor mazé kessú modern educational knowledge, technical knowledge hom. Hétolla next year fáisala óiye, preference hás gorí fáisala de, toi fottek madrasar mazé Burmese táibo, English táibo. Mane cúndor na bondú fáisala? Toi zene añárattún both Islamic o modern education, moral education, dini bái hás fáwa foribo. Añárattú añárar somaj azad ówa foribo. Añára otodin azad no óiyum, zetodin añára apna communication develop gorí no fari. Ehón moulovi sáb fore giyé goi, fura somajot, Bormese fore giyé goi, For example, añí UCR education department loi lead gorí de. Ín añí loi gorí de no, beggún onora goríba de. Toi, híba mazé sailé Islamic uggwá part, Burmese uggwá part óiye, mottor education department loi uggwá. Kiyólla part óiye goi, añárattú moulovi sábottún modern education kessú knowledge nai, mastor sábottún kessú Islamic knowledge nai, etolla divide óiye de. Islam to unite, and unite is strength, and we divide we fail, we united we win. We must win, we deserve with the freedom. Etolla añárattú añárar azad óiye no faribo, añárar language develop gora foribo. Inshallah faribo de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.